Mam na imię Piotr, uczę matematyki, fizyki i chemii. Mam kilka lat doświadczenia w prowadzeniu repetycji oraz prowadzeniu zajęć dla studentów. Ukończyłem studia magisterskie, doktoranckie z fizyki na Uniwersytecie Śląskim. Mam przygotowanie pedagogiczne, w tym do nauczania matematyki. W trakcie zajęć zaczynam od przystępnego wytłumaczenia niezbędnych wiadomości teoretycznych, a potem przechodzę z uczniem do rozwiązywania zadań, w tym zadań dotyczących praktycznych zastosowań matematyki. Często odwołuję się do zastosowań matematyki w fizyce, chemii i technice. Uważam, że każdy może nauczyć się matematyki, jeśli ma odpowiednie wsparcie nauczyciela. Jeżeli szukasz spokojnych, zrozumiałych i skutecznych korepetycji, będzie mi miło Cię poznać. Zapraszam na pierwszą lekcję matematyki. Dziękuję za obejrzenie tego nagrania.